Hoy que no cabe. Hola, un saludito. Hola! Estan tamponats. Ui. Molt bé, ahí desperta. Menú del dia avui, divendres, primer dia. Què tenim? Pedalada, soundsets i discomòbil. Bien. Esto es muy fácil. Gracias. Hola. Pasar-s'ho de puta mare pel Roser! Bona pedalada i bon Roser, company! Bona pedalada a tothom! ¿Estás cansada de ahí? Una mica. Menú del dia, petanca, zumba, cricket en blanc. Tranquila. Pots tallar-ho, no? Venga. Ho dic, eh? Sí. Puedes volver a empezar si quieres. Espera. Ah. Tiro. El tiro no está grabado, pero...
Menú del dia d'avui: petanca, zumba, espectacle infantil, tira al plat, hamburguesada, orquestra, grup de versions, band de rock i, per últim, discomòbil latina, temazos de ahora y siempre. O sigui, previsió d'energia per demà, justa, no? Reserva. Home, hi ha repartiment de roses, ara està full energy. Perfecto. ¡Oh, qué bien! Bàsquet. Hola, pots saludar també, si ja sortiràs. Se está chupando demasiada cámara usted. Hola. ¿Está buena hamburguesa o no? ¿Sí? Menú del dia: repartiment de roses, batalla de galls, ball de tarda de fi de Roser de la Massana. Això és viatge de nuvis, Tos a darrere així. Què collons, tio, què? Elia, fica't davant. Vinga, Elia. Que game over? Una mica. Fins aquí el Roser? Sí, fins aquí el Roser. All my cold tears state of mind faded to gray, and as I ran away, I knew what to say. My rabid need for confidence is like frothing at the mouth, so I spat out, someone help me, and felt sorry for myself. Well, I'll just go and watch the cars pass by my window. I think I'm apathetic, or just flat out pathetic. You wouldn't know. Com està? Quantes hores has dormit abans de repartir roses? Una. He dormit una hora abans de repartir. Ahir acabant de recollir-ho tot perquè acabés tot bé. Però bueno, Molt divertida ahir la nit. Say what you want, say what you need. My head is a cave where I've been digging graves for you and me. vale, venga, a de 3.